Es algo cortito, pero ustedes saben que yo soy llorona, así que si lloro, pues... Pues nada, quiero hablarle un poquito de mi bebé. El Señor desde que yo me casé con mi esposo me había dado una promesa, ¿verdad? Este, de momento yo me desesperé, pensé que no podía tener bebé, pero el Señor me trajo a mi bebé en el momento que Él sabía que era el perfecto, que era cuando mi mamá y mi abuela, las dos estaban en el hospital, y en medio de ese dolor, ¿verdad? En medio de mi abuela estar en intensivo, mi mamá a punto de morir porque se le envenenó la sangre y todas esas cosas, pues Dios nos trajo una felicidad y, y lo usó a Él para levantar a la familia completa, ¿verdad? Y, y yo sé que el Señor tiene propósito con ese bebé. Otra cosa, ¿verdad? Yo siempre le pido al Señor que así chiquitito, pues que lo use, ¿verdad? Que nos hable por medio de Él, que haga cosas grandes, que se le revele, aún así chiquito, que Dios lo use poderosamente, ¿verdad? Y, ¿verdad? Esto es algo contradictorio, pero la palabra de Dios dice que para los que aman a Dios todo obra para bien. Y su palabra siempre se cumple, ¿verdad? Porque lo que Dios dice es verdadero. Y es contradictorio porque mi esposo por un momento se desesperó, ¿verdad? Porque ustedes saben que tiene una hija, tiene que pasar pensión, tiene esto. Y él en un momento se desesperó. Y él decía que él se quería ir para el army, que él se quería ir para el army, y él ahí, a escondidas de mí, él pagó las clases, de cumpleaños me llevó a la orientación del army, allí, de cumpleaños, y yo preñada, yo quería como comer carrucho, y él no me llevó por llevarme a la orientación allí, y allí mismo me preguntaron, y allí el señor que estaba allí dirigiendo me preguntó, y yo fui bien honesta, y yo le dije que yo estaba ahí por mi esposo, que yo no quería estar ahí, y nada. Después de eso, rapidito me cortó y pasó a otra persona, porque ustedes saben que yo tengo una negrita que el Señor le está trabajando conmigo, pero fui, ¿verdad? Dentro de todo, pues lo hice bien, creo, ¿eh? Aunque lloré también. Pues entonces, yo le pedí al Señor, siempre le pido al Señor que use a mi bebé. En medio del proceso de que nace mi bebé y todas esas cosas, a mi bebé pues le hacen un estudio de la hemoglobina. Y pues, de momento, a mí me llega una carta de San Juan, una carta que tiene que ver con estudios que le hacen a los bebés. Yo pensé de momento, ok, Señor, esto se lo hacen a todos los bebés, esto es normal. Y mami asustada, mi cuñada asustada, pero es que eso no es normal. Y yo, sí, es normal, para mí es normal. Pues, ¿qué pasa? Pues me mandan esa carta, pues yo llamo. Cuando me dicen, pues que posiblemente mi bebé es portador de algo, puede tener una condición, a mí se me cayó el mundo. Pero yo le había pedido al Señor. Yo sabía que el Señor, los planes de Dios no era que mi esposo se fuera para mí, ¿sabes? Porque Dios tiene otro propósito. Y obviamente yo sé que no son los planes del Señor porque Dios lo va a usar en otras cosas. Y yo le había pedido al Señor que usara lo que fuera. Yo no sabía que iba a usar a mi hijo en ese aspecto, en ese momento. Pero nos llamaron a San Juan y tuvimos que ir para allá, nos pusimos en oración. Yo pensaba que no había nada, pero cuando llegamos allá, pues sí, le hicieron el examen a mi bebé nuevamente y nos hicieron el examen a nosotros como padres para ver si él era, pues, si tenía una condición, para ver quién era el portador también de nosotros dos, porque esa condición era hereditaria. Pues, como Dios es Dios y Dios usa lo que sea, pues, y todo obra para bien, pues en ese momento cuando llegaron los resultados, yo, ok, Señor, si mi bebé tiene esa condición, yo te pido que si no es tu voluntad de que Mikey se vaya para allá, que el portador sea él. Y cuando abrimos la carta, pues sí, el nene salió que era portador de una condición y el portador fue Mikey.
para la gloria de Dios, lo digo, mi bebé no sufre ninguna de las condiciones que tiene un portador. Sí, lo puede sufrir su hijo, pero él simplemente es portador. Y yo sé que Dios usó eso para que mi esposo pues no tomara una decisión por emociones, sino que se dejara dirigir por el Señor. Y yo sé que mi bebé está sano porque para la gloria de Dios lo digo, él es bien activo. Él actúa como un bebé, no de su edad, hace cosas de niño más adelantado. Cuando voy a los médicos me lo dicen, cuando lo ven, dicen él está completamente sano, que no entienden por qué es portador, pero yo sí entiendo que Dios utilizó eso para que mi esposo fuera obediente a él. Así que, gracias por escucharme.